Ассаламу Ӏалайкум, бусалба вежарий, йижарий. Вай тахана элчан суннатах цхьа суннат хьахор ду сийлахь долуш. Шен хьокъехь наха дукха хеттарш деш суннат ду иза, муха дан деза, тӀаккха хӀунда дан деза бохуш телефон еш наха сагатдеш суннат ду иза. Иза хӀун ду? Вайна дойуш долу тасбихь ламаз олуш дерг ду-кх. Тасбихь ламаз хьокъехь элчано хӀун аьлла техьа, Ӏалайхиссалату вассалам? Элчано шен девешина дийцина ду иза. Цхьана дийнахь элчано элира бах, Ӏалайхиссалату вассалам: «Я Ӏаббас, я Ӏаммаху, хӀей шен деваша, — элира цо, — ас хӀинца хьуна цхьа совгӀат дийр ду хьуна, ас хьуна цхьа хӀума хьоьхур ду хьуна», — бах, элира элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «Иза фаӀалта залик, нагахь санна ахь и дохь, гӀафараллаху лака занбака, АллахӀ Дала хьан къинош гечдийр ду хьуна, аввалуху, ахируху, къадимуху ва хьадисуху, хатӀаху ва Ӏамдуху, кабируху ва сагӀируху, ва сирран ва Ӏалания». Къайлахь летина хила уьш, гучахь летина хила уьш, кегий хила уьш, даккхий хила уьш, хьалхалера хила уьш, тӀаьхьалера хила уьш, хууш, ца хууш хила уьш, хьан къинош гечдийр долуш ша ламаз хьоьхур ду хьуна, аьлла шен девешина, аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И ламаз муха дан дезаш ду? Цу ламазе хӀокху хенахь дан деза аьлла билгалдаьккхина хан яц цунна, муьлххачу хенахь дан йиш йолуш долуш, къаьстина еза хенашкахь дича дика хир ду цунна. Дика-дикал дан йиш йолуш ду и ламазаш оцу къинош гечдан сагатдеш волуш волу сагана. И ламаз муха дан деза цунна, кеп муха ю? Ламаз дӀадоьхкучхьана нийят дийр ду цо, ас нийят ди диъ ракаӀат тасбихь ламаз дан, диъ ракаӀат суннат тасбихь ламаз дан, Делан дуьхьа Далла «Аллаху акбар» аьлла ламаз дӀадоьхкур ду цо. И дӀа ма дихкинехь, ламаз бисмилла доьшур ду. Ламаз бисмилла деш вай, шена доьшуш дан муьлхха суратах цхьа Къуръан сурат доьшур ду цо, беха дац, Къулху хилаза, Фалакъ хилаза, Нас хилаза. Ламаз бисмилла деш, аят дешна ваьлча, и меттахь 15-зза «СубхьаналлахӀ, валхьамдулиллахӀ, ва ла илахӀа иллаллахӀ, валлахӀу акбар» бохуш долу и дешнаш дахкор ду цо, и тасбихьаш дахкор ду цо 15-зза. Цул тӀаьхьа рукуӀе охьагӀур ву иза. РукуӀе охьавахча, кху «Субхьана раббиял Ӏазим» аьлча, 10-зза эр ду цо и дешнаш. «СамиӀаллахӀу лиман хьамидахӀ» аьлла хьалатаьӀча, и дешнаш 10-зза эр ду цо. Цул тӀаьхьа сужуде охьавахча, эцу сужудехь 10-зза эр ду цо, сужудера хьалатаьӀча 10-зза эр ду цо, юха сужуде вахча 10-зза эр ду цо. Юха сужудера хьала ма таьӀнехь, 10-зза «СубхьаналлахӀ, валхьамдулиллахӀ, ва ла илахӀа иллаллахӀ, валлахӀу акбар» дешнаш аьлла, цул тӀаьхьа шен шолгӀа бисмилле хьалагӀур ву иза. Эцу цхьана ракаӀатахь 75 раз и тасбихьаш нисдала дезаш ду-кх, 75 раз. Аттахьиг цхьаъ бен хир дац кхунна, диъ ракаӀат ламаз дан ма дина, цхьа аттахьиг цӀийне дӀадезор ду цо. Элчано цул тӀаьхьа шен девешига хӀун аьлла, ламаз хӀинца вай ма хьеххара шен девешина хьехначул тӀаьхьа. «Я Ӏаммаху, хӀай шен деваша, — аьлла цо, — хьайн ницкъ кхачахь хӀора ден делахь, ца кхачахь кӀирнахь цкъа делахь, я баттахь цкъа делахь, я шарахь цкъа делахь, — аьлла цо. — Хьан шарахь вуьшта ницкъ ца кхачахь, хӀан ламаз диний бен Далла дуьхьал ма волахь, хьайн заман чохь цкъа мукъана дина хилалахь», — аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Яра сийлахь элчан суннат ду, Абу Дауд шен жайнахь хьахийна ду, шен суннатехь Ибн Мажахь дийцина, Ибн Хузаймас дийцинарг, Ибн Хьаджар Ӏаскъаланис сахьихь ду аьлла иза, Ахьмад бин Хьанбалс сахьихь ду аьлла, цуьнан тӀаьхьара ришенахь сецадора. АллахӀ Дала оха суннатах сутара доккхийла вай. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.